ithumwui khavāt katonga chi ana theiser, ana sāmira da shitsang zawe. Nathumwui shimchun sāda khalei chili kasakla kayākha leirapai. Nathumna kaphaning eina suita kharda, kapi kapam kala chili otram ngathuikida khalei ringkaphā vātsārapai. Chithālala kathum thang hiwui vang chingrāda kha khāngmilu. Seihā kasā eina ngasoda ithumwui program hi mangayāngkhavai, kala nathumna kapi kapam chi ringkaphā kha vātsārala, hiya khangachāne. Varewui otram khangathuili ringkaphā atamla samphangra, kala mapung makaphā atamla samphangra. Chithālala kaphā atamlila, makaphā atamlila, kachā atamlila, makachā atamlila, khāngkatheiya, kala nālaga ot katonga hi athei khamatheng sākhavai sāsa kaji hāngngai. Kachāramna hāngchākhavai, hanthing hanrā khuirāserda leirapai da khui. Chili mangachangna kaji leisālapai. Hanthing hanrā mi hiyākhali mapung phāda mamirarmara. Kha hiyāla chili ishiwui library hall li mangā chili hanthing hanrā chi kharā khuimiserlu. Aroma vur kharā khuimiserlu. Kachikathā church na, ishi church va hāngkasaili machila masangmane, kasā thila masangmane jiakha chila phāhaira. Machila makasā thila sanga, chila darkar sāi jiakha chila rākhuimilu. Chila machi kasā thila khangarān sāhaida lei. Chieina chi rākhuimiserlu kaji hāngngaiya. China shapkahai maningmana, nathumwui makashap chili kateokha ngachonpai khavai kajina. Tarila nathumna khalei pam chili, atam thāda shichinmilu, khavāt leiakha ithum khangarān sāmira. Kha ngathor ngachin mateila, thāda tara riwaike, ngachon ngashuke, akha kachi pa chiya masālala phāi. Kathum thang mariwailala phāi. Kala ngashuikhavai makhuirāmada leira. Chi mangashuikhavai khuirāserda leira. Mangashuimilu. Ngashuilala mathengrarmara. Chila kha nathumna kashap chieina tangda sāmilu. Chieina nathumna hi kharā hi Talui vang, Talui ramnaobing vang, Talui mayangnaobing vang, nathumwui acham aram ache are kathei chi mathālākna sāmilu. Iramnala tamkhuiranu. Iram Taluinala, Talui mayangnaonala tamkhuiranu. Iram Talui mayangnaobingwui eina nathumna tamkhui kapai kateokha leisākha chila tamkhuilu. Tamkhui khangarok hi ringkaphāna, kala chi sokhamina. Chiwui vang eina akha eina akha tamkhui khangarok, camp li ngarumda pamngarokda khalei chi kaphāla kachungkhala tamkhuisa. Chakkashi matamkhuilu ngasakasa. Kha khamathā chi tamkhuilaga ithumwui Vareshiwui mayangnaobing mirin hila mathāmeikhavai sāsa kaji hāngngai. Kala nathumli camp kachida handout avuda miserhaira. Chithāda masāmilu, chithāda sāmilu kaji mihaira. Chi ashurda kha sāmisersi phāra da ithum nathumli chi hāngngaiya, kala chi pongngaiya. Nawui camp na mathāda kasā chi camp khangateina tamkhui ringphālāka. Nawui camp na mamathāmada chakkashi chi ithumna hili yarui katonga mangāli, aramwui chi chithāi chithāida hili maphongngaimana, kaphong chila chakshilākra, maphongngaimana. Chieina maphongkhavai ithum kashap eina tangda hotnāsa, kala seihā sālaga ithumwui achiwui program hi tāchamdarmana kupsangkhavai sāsa kajila nathum saikorali pongngai. Chieina arui ithumna athangla mathemda leira, ithumwui ram hiwui khayāshi khangayiya awunga Amei Kharar S Sangreikhai awungana yarui katongli kachithengngaiya, shongkha kanganingmilu. Ithumwui lekdang khangni maphādare. Tangkhamang pamchang haihaira. Hi ishiwui awungana, ram hi awungana. Thinangni sāro. Hobuk. Hobuk, hobuk ra. Mang ra. Oja. Ali, kateowa present akha mingai. Salam sākha jina. Akhana ngavāmi kajao, akhana salam sāki jao. Okay, jo, jo, ningshire ungre. Thāda mi khani, kachikathā darkar sākha, chi kha ngahānmi khavai. Ithumwui LOC, LOC chi government wui mibing athei, ithum pastor bing LOC la matheimana. Japan, China eina India wui tharili kapambingna thei, LOC, Line of Control da. Ithumwui LOC, Local Organizing Committee. Hiwui convener, Ojā Daidikas. Hili kha kam ninglu jo aksida chitheose. Nathumna kachikathā darkar khalei atam tharanli, ai kha samphangmilu. Khavāt leihaira, makachā leihaira kaji hi kha hāngmilu. Chi ishi IFAD li kasāng ka otram ngathā kasāna, aja ishiwui LOC wui convener na. Nathumwui darkar khalei chili kha ngahānmilu, ishiwui mibing hi thāda saisangrai jasāki kajina. Jo, ningshire. Ara khangatei akha coordinator, ishi program coordinator, hiwui CYS wui chairman la kasā, Mister Hophok. Katang maningna Hophok. Hi ishi local hiwui CYS chairman na. Kala aja hi program li zangdalei, coordinator sāmidalei. Hi ishiwui saisangrai jasāra. Hi Leipungsei nao kathāna. Ngatak taklaga mayuirala, khayuili vāngasāmkhui, machukkhuilaga vāngataklui, vāngataklui kajipa shina. Chieina darkar sāda khalei nathumna hi kaji chi ali kha ngahānmilu, ana khangarān sāmira. Atamla tarākha makhuiga, nathum saikorali Varivarāwui sokhami sāranu hen tanghaoga. Ithumwui leikashiya Reverend N Mingyao, Pastor, Talui Baptist Church li kachungkha ningshidalei. Arui atam hitharan ithumli special number akha Mister Lunghar Raikhanna sāmira, kala hi kupchang ngasuda ithumwui khayāshi khangayiya Ameining Riva, Tangkhul Baptist Churches Association Youth Secretary na atam chi rākhuimida rāsingkāmiranu. Malaikha eina ithumwui program zatvākida khalei katonga hiwui vang local pastor na seihā sāmilu da hānghaidalei. Chieina ithum kasuka seihā sākhavai sāsa. Katonga nganingkāsa jo. Leikashiya Varivarā, hikathā atam khamathā nana ithumli khami, Mikumo ithumna ngachānlākda leisārala, nana somida, atamwui athishurda zatngasaklaga, TBC Youth Triennial Conference aja misho kahoi ithumli samphang khangasakwui vang ningkashi masot nali mida lei. Hikathā conference hili kathāna sākida khalei moderator bing, Avā Varivara, nana athum saikorali mathānna shichinmilu, makhanang makachāng ngasakmilu, hapkhangaola maleingasakmilu. Program katonga hi athumna singlaga zatvākida khalei, athumwui kathāna chingli otram khangatha katonga hi tacham tama otram thupai khavai Proho nana somilu. Conference hiwui vang matuimi khavai khangarān sāser haira. Matuimibing Proho nawui mingli apam rāzangser haira. Nana shichinmilu, nana sāvaimilu. Manglāwui pangshap chipemmilu, manglāwui sari saksāmilu. Mi hiyākha kakazip, aremari atam kashimān mangasāla, nana sokhami mathālāk eina yarui katongli vaotaoshap khavai, manglāwui thangmet pangshap chipemmilu. Kala nganākida khalei saikoralila Prohona somida, mathālāk eina nganākhuida, nawui mangāli aja ithum khokkha sāsa kaji hi khamatui mang eina maningla, otsak eina rāngasoda mirin ning khavai ithum kachivali nana somilu. Program hili part khuikida khalei, khangareora khangahānda, apong ngateiteida singkakida khalei katonga hi Avā Varivara, napāngli horsangda lei. Mikumo ithumna khangarān kasāna, reisang khangasak, mapung phā khangasak chi Avā nana. Chiwui vang eina program li zangda khaleiya, kachātana sāran sākida khalei saikora hi Proho nana mathānna shichinmida nana sāvaimilu. Khipākhali hapkhangaola maleingasakmilāklu. Rākazip kahai saikora kakhanang kakazāla maleingasakmilu. Proho nana mayonmida, phasā khamathāla mida, atam chālāk eina otram ngathuiserda nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu. Chithāda sāda he Varivara, program kasem chi mikumo ithumwuina, ungshung khangasak chi Varivara nawuina. Shiphan chingrotwui hapkhanao thāda leida leisārala, Avā Varivara, nali yangkāda ithum katonga, ithumwui mirin akhashida nali misangluishitda lei. Shivi shiva khararnao san katonga, Proho nana lumashanmida, ithumwui makathuk nana yangtāmida, nawui mangāli ngarānki sāda khalei hi aremali masāshimānlāk khavai, kha Manglā Kathara pangshap chi manga eina ithum yangkāda khalei lunghār Avā namanga, nana nganingmihaida shiphan chingrotla masāchui khavai, khamathā chingyat chila mida, khamathā atam mida, ithum ringphālāk eina mangāli otram ngathuda, haophoklaga kupsangga. Nawui ming tekmateimiranu, nawui wungram reisangmiranu. Ramnaobing, Proho, shimchun sāda khalei saikorana ringphālākna shimchun sāranu. Nana somida shimchun kasāwui ringkaphā khamathānda samphangngasakmilu. Kala hili otram ngathuda khalei saikorala tacham tama otram ngathu khavai, guide sāda khaleibing mathālāk otram ngathu khavai, kala mess li seba sāda khalei katongala mathān tupan otram ngathuda, mi katongawui vang ringkaphā kapen mapung kaphā masāmirarmara kha Varivara, kashap chi hotnālaga mi saikorawui vang ringkaphā khamathānda samphangngasakmilu. Rāzang kahaiya delegate saikorana ramnaowui vang kaphā ot sāmida, ramnaobingna delegate bingwui eina kaphā shikhui tamkhuilaga, hikathā kazip hi athei khamatheiya, kula khamahaiya, sokhami kazip ngasāngasakmilu. Ngayā eina thuilaga Sunday vāshung chaoda, Proho nana ithum saikorali ngarummilu, kala program saikora hi athei khamathei ngasāngasakmilu da, saikora hi nawui mangāli nanaomayara Jishu Khrista ming singda sokhami kapona. Amen. the laugh of children in a world where war has been banned. One day I'll see men of all colors sharing words of love and devotion. Stand up and feel the Holy Spirit. Find the power of your faith. Open your heart to those who need you. With a blaze of love and devotion. Yes, I believe I believe in the people of all nations to join and to care for love. I believe in the world where light will guide us and giving our love will make heaven on earth. I believe in the people of all nations to join and to care for love. I believe in a world where light will guide us and giving our love will make heaven on earth. Yes, I believe. I believe in the people of all nations to join and to care for love. I believe in a world and giving our love will make heaven, heaven on earth. We'll make heaven on earth. I believe. Youth Union Triennial Conference ungshung khangasaka Varivara chili masotmida lei, kala ishi Taluina kashunglāk eina hikathā nitrei ithumli tamkhui kapai, kala ithumwui manglārin phasārinli reisang kapai, chuikhameili ringkapai sāchithei kahai katonga hi rātheilaga kachangkhat ningshiya. Chiwui vang eina Varivarali ningkashi kala ishi Taluili masot khami sāda yarui katongana akshida pāng kaphesne. Ara ishi Taluiwui chi chili kuphaira, yang. Ara ishi TBCA Youth Union wui ngarān ngayeibing chi singda khavai sāhaora. rimeithuida ithumli aja ungshung khangasak, kala ithumli ringphā khangasak union khalei hi Local Christian Youth Society khaleiwui vang khaleina. Athum maleisāni kaja, hikathā nitrei hi ithum khamayonla masamphangsāmara. Chiwui vang eina, arui atam hi flag khuikharā, Christian Youth Society bingwui flag khuikharā atamna. Ina aming hi pāmi mamanda leilakha, leikashiya iwui Christian Youth Society wui chairman bingna mathang mathang sangmilu. Aphung, Aphung Changda, Pumrei, C Ngachaphung, sangmi mamānhaolu, Chalo, Chamu. Tāmi mamānpaihaora. Aphung, Aphung Changda, Pumrei, C Ngachaphung, tāmi mamānhaolu pāshok kahaibing china. Chalo, Chamu, Choithar, Chunga, East Tusom, H Kota, H Vokngayir, Humi, Huiningato, Hungbung, Chasami, K Langli, K Shingphungrim, K Tikor, Kachai, Kangpat Khullen, Khamasom, Khambi, Khangkhui Phungcham, Kharasom, Kharasom Lazo, Kuingai, khuirā kahaibing china hiva kānganingmi mamānhaolu, CYS chairman bing chi hili, stage hili kānganingmi mamānhaolu. Khambi, Kuingai, sorry, Kumram, L Phungthar, Lamlang, Lamlang Kate, Langtang Phungcham, Layaram, Loshing. Loshing Khuntak, Lungphu Aze, Lunghar, Maichon, Maileng, Mayophung, Namrei, New Canaan, Ngainga, shokmeida shokningmei himna. Nungao, Baorei, Pe, Phali, Pharung, Phungyar Headquarter, Phungcham, Phungyo, Ramsophung, Ramvu, Ringui, Ringui Ramhon, Raute, Seikhor, Shangshak Phunghon, Shangshak Khullen, Shirui, Shokvao, Sinakeithei, Shungri, Sirarakhong, Somdal, Sorbung, T Chanhong, T Shimin, Tishar, Talui, Tanrui, Tanrui Ramhon, Teinem, Theiva, Thoyi, Tingshong, Dora, Dora Changda, Tusom Sivi, Tusom Khullen, UBC Phungyar, UBC Ukhrul, Varangalai, Viewland, Unghon, Ungram, Zingdoze, Hunphun, Tangkhul Church, Senapati. Kateo shokmei bai re. Kateo shokmei. Hunphunwui eina tāda khalei, Hunphun Baptist Church wui eina tāda khaleibing china akshi nganingkāmikila, nathumna pamda khalei apam chiwui eina. Hunphun ara chili pamda lei, ashi tharāda lei, katongana Hunphun Baptist Church Christian Youth Society vang pāng phemihaosa. Hunphun hi ishi TBCA wui member maningmana. Kha thālala youth wui program kachida ashi mathālāk eina participate sāmi, ajala rāzangkhamiwui vang kachangkhat ringphai kaji hi hāngkhangaina. Arui hi registration sākahaiwui athishurda, ishi rāzangkahai hi 80 churches wui eina rāzangda lei, and delegates hi kayākha marao, 2868 na rāzangmida lei, katongana pāng kaphemisa. Arui atam zanglala, iwui vang aman sakmeithui kaja, kala ina khayāshi phalungki kaji, Turing khavāli ina athumli kachungkha kharara yang, apong kachungkhali hāngmachina. Achiva athumna ili ringphāngasaka, kala association li athumna maikāngasaka. Maikakā kaji hi, hikathā nitrei hili kakatom, kala ithum phaptākhangarum, achi ithumwui tuikui khokkha sāsa kaji hi association li, longnaoli mahāngmana. Kha ithum Varivarali na eina Jishu Khrista hi khokkha sāda leila, na eina Khrista mangla khokkha sāda leila kaji hi khangahānna atamna. Hili ina khayāshi phalungki kaji, iwui chairman bing, nathumna yaonaobingli mathālāk eina ngakhuilaga achi nitrei hi ungshung khangasak chiwui vang nathumli iwui khayākashi kala iwui ningkashi phongshokda lei. Flag hiwui azingli kala tuikui hiwui azingli ithum Tangkhul khanuithot, Khristali katheiya thot ngasākhavai, Khrista eina na khokkha sāda ringkahai atamli ithumwui longnao hi masāngluila khokkha sāda pānhaora kaji hili shākhi sākhavai rāzangda khalei nathum katongali ina ningshina haira kala iwui khayākashi phongshokda lei kaji hi vaomalānda lei. Yarsho, lāshiyobing hiwui vang panglāk eina akshida pāng kaphemihaosana. Thank you. Cho, mathang mathang tāmipaira. Cho, avu tāmipai. Hithāda tāman leilaga, Senapati, Tangkhul Baptist Church Senapati wui eina ungda khalei team bingnala akshi nganingkāmikila, Reverend Raingam, Ojā Raingam nawui team bing china kali pamli khala yang? Okay, okay, hivak pamda lei cho, please, katongana pāng kaphemisa. Arui hi yaokahomabingli akhama ngathor ishina pānglan sākhangai kateokha mira, kha arui ishiwui registration athishurda 53 pastors rāda lei, katongawui vang pāng akha shida kaphemmisne. Host hiwui church li kachungkha ningshiya, ithum mathang mathang eina azak kachithei khuida mamanra, aja ithumna khayāshi phalungki kaji, Reverend Mingyao Zimik, local pastor. Akhashida ojāna kashok mihaone, ishiwui hi mahakmane kathāla, ishiwui pānglānnao hi kashok khuimi ngasangai. Nextly, ithumwui khayāshi khangayi, Reverend Doctor Mathotmi Vusha, Executive Secretary, TBCA. Awui azingli ithum staff katonga hi otram khangathana, awui leadership alungli ot mangāla kachungkha khuihaira, reikasangla kachungkha khuirāpapamhaira, kala aja matailāk eina Youth Union wui nitrei ungshung khangasak hi, awui leadership khamathā, coordination khamathā, kala katom katheiwui vang rākashokna, chiwui vang eina ojālila ishina pānglan kateokha sāngai. Ojā Shiapreivala, ojā Shiapreiva chi mashāmada, ojāwui leikashi pāvala rālei, chieina Ma'am Chonchonnala mangā hi vāshokmilaga kateonao ishiwui leikashiwui pānglan hi shokkhuimilu cho. Ishi TBCA wui actor bingli hoshok rāra. Yang, Reverend Ayo, VA Ayo, Finance Secretary. Hili shokning mihaosane, Ojā Ayona, please. Aja ana paisa mamisāni ja triennial hi mamayonmara. Please, hili shokning milu. Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary, TBCA, ojānala shokning milu. Reverend Themshang Horam, Education Secretary, TBCA, anala shokning milu. Chieina Ma'am Chonchon Kaping, amang e ishiva Women Secretary cho, please, hili shokning milu, ningshinare. Question avu ngahānngai jine. Kha mangahānluika atam maleithura. Nganaimeithuida, ojāwui azingli, otram ngathada khalei ngachaili, department wui akhavābing hi athumna. Youth na paishona, yang, youth li leishilāk eina, kakhararla pai, tamkachitheila pai, hithāki kajina da ngakhuimida khalei chi athumna, athumli kachangkhat ningshiya, kala aja hikathā triennial hili, nathumli iwui khayākashi kala nathumli ningshina kho kaji hi phongshok khangaina. Cho. Pat pat tao siang. Na, okay. Ara, conference hiwui matuime, Reverend Doctor Wungramthan Shongzan, Director Designate, Tangkhul Theological Association. Ojānala kashikha kamihaolune, kaching rāda. Chieina, iwui azarvala shokra ava. Iwui ngasotnaowui apreivana. Okay, Ngalaton Hungyo, Chaplain, Tangkhul Christian Fellowship, Bangalore. Anala ithumli matuimi sāda rāmira, anala mangāli shokmilu jo. Kathā crowd hi yangdalaga, nawui kaphaningli khi hāngngai line khani. Ai, excite sālāka, ringphālāka. Hikathā congregation, mi hiyākha rākatin hiva, malung ringphālāk kahai. Varewui tui hāshok khavaiwui vang hikathā Varena khuirākhami, kala organize sākhami vang ningshishihaira. Thank you, Pangkape Mise. Naliva hiwui mangahānmara, nawui Bangalore wui eina hi khaung journey kathā? Ringphāi jo. Okay, thank you, thank you. Doctor Shongzan chi leikashivula rādalei, Chanchannala akhashi shokmila, ma'am, please. Thāda, kateonaona, shokkhuimilu jo. Yeah. Ali last miya kajina a teomeithui kaji maningko. A hakmeithuiya, awui azingli, aja ithum khamayonna. Chieina, ithumwui President, Reverend Aping Khamrang, Tangkhul Baptist Churches Association wui President, Reverend Aping Khamranglila, youth wui leikashi, ningkashi sāda pānglānnao kateokha mingai, ojānala mangaili shokmilu. Akhama ithumwui souvenir lanmikida khalei, ithumwui former youth secretary Amei Ringphami, arui ali mamimara, ishi, awui hi machukfura, yang chunglāk eina mira, chieina arui ali pānglān hi masāka, akhama mathālāk eina awui felicitation program la teomeikha singkāmingailei, chili sākhavai sāsa. Ara, ina ashi kathum hili hoshokka, zangmai chitheika, laga chiwui thili, ithumwui program hi athumna singdakhavai sāra, atam kasāngda zanghaira. Mister Thanbam Zimik hi Tusharnaona, akshida shokmilu. Master of Theology, MTh sāda khaleina, Varivarali theilāk kahaiya, kazik ningchānglāk kahai mina, yanglu, aram ina mahāngngai jilo, kazik sangsanglu, kupsanglu koyo. Okay, nextly, Thanring Kachui, Youth Pastor, Diphupar Tangkhul Baptist Church. Hi local hiwui mina, Varivarali theilāk kahaiya, kala khayāshi theilāk kahaiya yarsho akhana, awui azak theikha ithumla humble sā jina yang. Okay, alright, nextly,